Meunan cit aneuk-aneuk santri neuba ateueh nama droeneuh santri. Neukoordinir keu droeneuh mandum. Pat-pat na droeneuh. Neukoordinir, bèk neupeugah ata Teungku Syeki. Nyoe kon geurakan Teungku Syeki, tapi nyoe geurakan bansa Aceh. Nyoe geurakan untuk seulamat bansa dan han ék lé tatheun syedara lôn. Sidroe panglima rayeuk Teungku Abdullah Syafii almarhum dan keuluwarga hana dipeureumeun sama sekali. Hana bantuan-bantuan sama sekali. Hana dipike sama sekali. Meunan cit panglima-panglima laén, Ishak Daud almarhum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat, mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, pat-pat nyang lôn duek. Sabe teuingat keu droeneuh bansa lôn. Nyoe teungoh bak saboh keudè, keudè gampông. Nyoe lôn posisi ka di Banda Aceh. Teuntèe geutanyoe akan tapeugöt hubungan mandum bansa bansigom donya. Bèk na lé karu-karu lah sesama aneuk bansa. Nyan harapan sabe. Seuteulah lôn woe baroe bak ziarah bak kubu Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafii dan lôn meurumpok ngon keuluwarga, keuluwarga toe gobnyan, daripada inong gobnyan Ummi Fatimah, sangat meuiris that watèe tadeungoe peue nyang keuluwarga sampaikan. Beutôi-beutôi awaknyan zalem that, hana dipeureumeun saban sari, hana dipike mubacut, hana teuingat keupada jasa-jasa pahlawan, para peujuang. Nyoe kheueh nyang han ék tatheun, syedara-syedara lôn. Na ci bayangkan, uroe nyoe teuntra-teuntra nyang gagah watèe lôn tamong lam gampông-gampông, mandum ka seungab, ka lagèe hana lé beudaya, lagèe ka patah seumangat mandum. Nyan nyang buat weueh that até lôn. Kareuna uroe nyoe geutanyoe saban-saban tateupeue kondisi Aceh ka teuburuk, ka parah that-that. Uroe nyoe ka dikuasai oleh soe mantong nyang kon dari peujuang-peujuang. Nyang uroe nyoe Aceh kon baik-baik saja, Aceh ka parah. Aceh geutanyoe hana yum lé. Aceh geutanyoe uroe nyoe ka dimeucuca abéh. Nyang meucuca tok mafia-mafia bandum. Nyoe nyang sabe lôn peuingat bak droeneuh mandum bansa lôn. Maka di Pidie, paih tapeukosong rumoh-rumoh di Pidie mandum. Tatinggalkan buet-buet teuh ilèe siat siuroe dua uroe bak tanggai 24 buleuen 10 ukeue, maka geutanyoe mandum tateubiet bak jalan-jalan, bansigom Pidie bak jalan protokol, bak jalan Medan Banda Aceh, keutika troh konvoi dari moto komando, maka dari Teupie Raya sampai troh u Simpang Laweueng akan takonvoi. Maka lôn surukan bak droe-droe nyoe mandum nyang na honda, nyang na moto, beudôh untuk takonvoi bersama-sama, tajak nyatakan bahwa phon-phon geutanyoe hana lé berpedoman udép di Aceh nyoe deungon MoU Helsinki. Dan geutanyoe akan tasampaikan bersama-sama bahwa keuadaan Aceh parah lagoena. Harus taambil alih oleh bansa Aceh. Harus taambil alih oleh TNA GAM, TNA inong nyang ka disia-siakan oleh ureuëng-ureuëng nyan mafia bandum. Jadi nyoe sabe lôn ulang-ulang. Karena bèk dipeugah Jakarta nyang peungeuet awaknyan, seumeuntara awaknyan dipeungeuet geutanyoe habéh-habésan, dimeueuforia ateueh harta-harta awaknyan, dimeueuforia jabatan-jabatan awaknyan. Tiep uroe Tuhan nyang na dipike jabatan untuk peukaya pribadi droe. peukaya keulompok droe. Nyoe han jeuet teurimong, syedara-syedara. Nyoe han jeuet tateurimong. Jadi, geutanyoe meunyoe hana tacok sikap keudroe teuh, meunyoe hana tacok sikap keudroe teuh sibagai bansa nyang po tanoh jih nyoe, maka ukeue bisa saja Aceh hana lé di peta donya. Bisa saja bansa Aceh teusisih sabe-sabe, teusingkir dari teumpat tatinggai droe. Hana lé diakui sibagai bansa Aceh, tapi diakui sibagai rakyat nyang udeb sibagai bansa nyang provinsi. Jadi Aceh nyoe soe mantong jeuet meusuca singoh. Hana lé daya upaya, hana lé keukuatan geutanyoe. Peue nyang jipeubuet di gob geutanyoe ka kheueh payah geutanyoe nonton mantong. Geutanyoe hana lé daya keutika hana tabeudôh bagah-bagah, hana tapeusapat droe teuh bagah-bagah. Maka Pidie jadikanlah saboh keukuatan bansa Aceh nyang han jeuet diremehkan. Maka jadikan Pidie saboh simbol persatuan bansa Aceh nyang han jeuet dilecehkan. Maka Pidie tajadikan saboh simbol bansa Aceh ka meusaboh droe untuk angkat keumbali peusoalan Aceh bak tangan rakyat, bak tangan bansa. Maka lôn surukan bak droe dan aneuk lôn mahasiswa, gabong lam DCRR bagah-bagah. Meunan cit aneuk-aneuk santri, beudôh aneuk-aneuk lôn meutuwah. Beudôh dalam DCRR tapeugok-gok inan di Pidie, tapeunyata bahwa bansa Aceh nyoe kon bansa nyang jeuet disepelekan, kon bansa nyang jeuet dilecehkan. Bansa Aceh adalah saboh bansa nyang gagah lagoena teuhadap peue mantong nyang dihadapkan deungon keumungkaran dan keuzaliman. Nyoe beudôh syedara-syedara lôn. Beudôh syedara-syedara lôn. Jadi nyoe nyang lôn inginkan, nyang geutanyoe inginkan. Bék na lé di antara geutanyoe saléng curiga-meucuriga, bék lé na istilah geutanyoe keudroe teuh hana tapeucaya lé, apalagi keu gob. Nyan saboh bahasa nyang dileumahkan, nyan saboh bahasa nyang beutôi-beutôi untuk dihancurkan karakter bansa Aceh sebagai bansa nyang meulawan, bansa nyang kompak, bansa nyang saléng bahu-membahu untuk mengusir penjajah dan mengusir pengkhianat. Maka dasar nyan uroe nyoe geutanyoe hana lé partai-partai politik ukeue, hana lé piléh-piléh gubunur bupati ukeue, maka tacok dilée peusoalan Aceh bak tangan bansa Aceh, bak tangan TNA GAM, TNA inong, bak tangan ulama, bak tangan santri, bak jaroe geutanyoe mandum. Nyoe nyang peureulée tasampaikan syedara-syedara lôn. Maka lôn himbau lintas barat, lintas teungoh beurgabong inan di Pidie dilée sibagai simbol peuwakilan droe-droe nyoe mandum. Sibagai bansa nyang meusaboh, bansa nyang ban sinisab lagée adoa. Tinggalkan perpecahan, tinggalkan sesama aneuk bansa saléng peuphép-meuphép. Bék sagai tadeungoe na pihak-pihak nyang sengaja mengacaukan kesatuan dan persatuan droe. Na pihak-pihak nyang mengadu domba di antara geutanyoe. Na pihak-pihak nyang sengaja meuleumahkan geurakan nyoe. Nyoe bék neudeungoe, syedara-syedara. Harôh jeuet neupeubeda soe peunyakét-peunyakét nyang ingin dihancurkan kesatuan dan persatuan tanyoe. Dan uroe nyoe harôh neuteupeue oleh droeneuh syedara-syedara lôn. Nyan peureté Malik Muzakir Manaf nyan adalah beutôi-beutôi ka jeuet keu sibagai keukuatan untuk peukong peunjajah di Aceh. Nyan beuneuteupeue syedara-syedara lôn. Bék sagai-sagai salah pike nyan awak droe, han jeuet kheun-kheun. Han jeuet takheun-kheun keu bansa teuh nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan nyan nyang han jeuet takheun. Tapi keu peungkhianat nyang meuhancurkan ideologi Aceh Merdeka kon seukeudar takheun, tabi saboh peungadilan nyang bisa meunyeungsarakan awaknyan, seumoga na keusadaran. Maka oleh sabab nyan, apabila geutanyoe ka meusaboh, apabila geutanyoe ka kong, apabila geutanyoe ka kompak, maka keukuatan rakyat hana soe ék lawan syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham di droeneuh syedara-syedara lôn. Mari geutanyoe tabahu-membahu. Mari geutanyoe tameusaboh droe teuh. Uroe nyoe patriotisme bansa Aceh, alkhusus di Pidie, bak tanggai 24 tateubiet u mandum. Tateubiet bak jalan-jalan raya nyan, jalan Banda Aceh Medan nyan, keutika droe nyang hana honda, inong, agam, tuha, muda, teubiet bak jalan untuk neudampingi nyang konvoi bak jalan. Karena nyang na honda, nyang na moto neujak keusadaran takonvoi dari Teupie Raya, bak lapangan Teupie Raya, takeulileng bansaboh Pidie sampoe troh bataih u Laweueng, simpang Beutong Laweueng, dan disinan kheueh geutanyoe taorasi bahwa bansa Aceh bangkit, bansa Aceh siap meulawan, bansa Aceh siap peue mantong apabila bansa Aceh dijangin. Nyoe geutanyoe saboh tanoh subur, tanoh nyang luar biasa hasil alam, tapi bansa Aceh gasien. Dan seluruh dunia jeuet tajak tanoh bansa Aceh nyoe tanoh aulia, tanoh nyang le that geujok lé Allah Subhanahu Taala keukayaan alam, tapi rakyat gasien kuin bak tapéh dinoe. Nyoe disebabkan huköm hana tajalan huköm droe teuh, kon ateueh neugara droe teuh, tapi nyoe ateueh neugara laén dan ateueh sistem laén dan ateueh huköm laén, dan nyang sangat menyakitkan pengkhianat nyang memperkuatkan huköm-huköm nyan. Akhé jih hana teumbus lé geutanyoe untuk jeuet tajalankan peujuangan nyoe, karena dihalang, dihadang oleh awak-awak nyan nyang ka mangat-mangat oleh awak nyan pat uroe. Nyoe nyang hanjeuet teurimong syedara-syedara lôn. Maka dasar nyan, kru seumangat keudroe neuh, neupeukuat laju, bék neuseurah bak lôn sidroe. Mandum uroe nyoe bangkit, mandum peugah droe sibagai ureuëng nyang dong dikeue, syedara-syedara lôn, bék neuseurahkan bak lôn. Droeneuh dong ikeue, lôn dong ikeue, mandum dong ikeue, jadi bék na fitnah-fitnah lé di antara geutanyoe. Maka lôn serukan, wahai syedara-syedara lôn Tripoli nyang mantong na, nyang mantong udeb, mantong sehat, beudôh neupeukuat droeneuh dalam keukuatan Tripoli. Geutanyoe tameusaboh di Pidie. Meunan cit TNA GAM, TNA inong nyang hana soe peureumeun lé, neupeukuat droeneuh neuba ateueh nama TNA GAM, TNA inong, tapi bék neuba deungon cara-cara keukerasan, bék neutampilkan simbol-simbol bersenjata, bék neutampilkan simbol-simbol perlawanan hukum, tapi geutanyoe tatampilkan sebagai keukuatan rakyat untuk menuntut menentukan sikap droe sebagai bangsa. Meunan cit aneuëk-aneuëk santri neuba ateueh nama droeneuh santri, neukoordinir keudroe neuh mandum. Pat-pat na droeneuh, koordinir, bék neupeugah ata Teungku Syeki, nyoe kon geurakan Teungku Syeki, tapi nyoe geurakan bansa Aceh, nyoe geurakan untuk seulamat bansa dan han ék lé tatheun syedara lôn. Sidroe Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafii almarhum dan keuluwarga hana dipeureumeun sama sekali, hana bantuan-bantuan sama sekali, hana dipike sama sekali. Meunan cit panglima-panglima laén, Ishak Daud, almarhum Ishak Daud dan peukheun, Ahmad Kandang, Abu Arafah, dan Abu Muni, dan panglima-panglima nyang gagah-gagah nyang ka geutinggai geutanyoe, pasti saban keuluwarga-keuluwarga ureuëng nyan pun hana dipakoe sama sekali. Justru uroe nyoe cuak-cuak barokon nyang ka sajan awak-awak mafia uroe nyoe. Karena nyan keuh nyang tem lieh punggong awaknyan, maka awaknyan keuh nyang peukong-peukong mafia. Maka keukuatan rakyat leubeh rayeuk daripada awaknyan. Maka tabuktikan syedara-syedara lôn, mandum geutanyoe harus beutôi-beutôi uroe nyoe tabeudôh tameusapat, baik di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, suaka politik di peurantauan, neuserukan nyang saban Pidie tagok-gok uroe nyoe, Jakarta, Bandung, mandum, seluruh Medan, Pekanbaru, mandum. Pat mantong droeneuh tinggai, neuserukan tanggai 24 buleuen 10 mantong treb nyoe, peue-peue nyang jeuet neubantu nyang han troh neuwoe, jeuet neubantu laju, patung-patungan mandum, tameurepe-repe mandum, seumoga geurakan di Pidie nyoe beu-ék tapeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh ka meusaboh. Lagée nyan syedara-syedara lôn. Lôn sampaikan peusoalan Aceh. Nyoe Panglima Ambia Pidie dan mandum pasukan-pasukan Pidie, TNA GAM, TNA inong ka siap bersama-sama dalam DCR. Jadi hana alasan untuk dijak peukaco gerakan geutanyoe. Hana alasan untuk dijak fitnah-fitnah kepada geutanyoe nyang mantong tapike terhadap peusoalan Aceh. Hana alasan untuk dijak peupeucah beulah lom geutanyoe. Maka uroe nyoe partai-partai mandum nyan tôb mandum dilée. Hana piléh-piléh partai, hana piléh-piléh gubernur, mandum tôb dilée. Seumoga geutanyoe jeuet taangkat keumbali peusoalan Aceh lagée amanah Teungku Panglima Rayeuk, Teungku Abdullah Syafii dan rakan-rakan pengikut-pengikut setia geuhnyan. Geutanyoe harôh tareunungkan, harôh tabayangkan kiban peujuangan bansa nyang kompak, nyang meusaboh demi mempertahankan tanoh ié geutanyoe hana sipo sinyak nyang hana dihargai, hana disegani bansa Aceh. Tapi uroe nyoe seuteulah para mafia nyang dipeukong huköm Indonesia di Aceh, maka seakan-akan geutanyoe nyoe hana lé yum, seakan-akan geutanyoe nyoe ka pok Aceh tok mafia nyang hanjeuet teurimong syedara lôn. Use awaknyan seugera syedara lôn. Hana peue teumakot, hana peue neupakèk teumakot-teumakot, hana peue neupakèk hana-hana meu'oh. Karena awaknyan keuh nyang menzalimi bansa geutanyoe. Awaknyan sangat zalim. Panglima, keluarga panglima hana ipeureumeun, apalagi TNA GAM, TNA inong hana ipeureumeun. Padahai geutanyoe saban posisi adalah perjuangan nyoe untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh bansigom donya, kon untuk kelompok padub droe mantong. Karena awaknyan DPRA, DPRK nyan dijak keureuja inan. Jimeuabéh-abéh péng untuk jeuet keu DPRA. Lheueh nyan ban ka meunang awaknyan, tok dipeukaya droe, dicok, diteuboh peue nyang ka lheueh diteubiet masa pilkada dan pileg nyan. Jadi bék teukoceh, bék teukocah, teukecoh ureuëng droeneuh. Awaknyan dimita keureuja bak DPRA, DPRK. Watée ka itamong lam DPRA, DPRK, nyan hana lé diapike, malah dipeukong huköm Indonesia di Aceh. Nyan hana lé cara untuk dipeujuang nyoe, dipeujuang jih. Hana beundera bintang buleuen akan dikibarkan di Aceh, kareuna awaknyan ka dipeukong huköm Indonesia di Aceh. Nyoe harôh neupaham di droeneuh. Hana mungken UU PA nyan jalan lagée harapan, kareuna awaknyan ka meulam huköm Indonesia di Aceh, yaitu berdasarkan Al-Quran, berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Kareuna saboh nanggroe hana mungken na dua boh huköm. Saboh nanggroe hana mungken dua boh konstitusi, nyan han jeuet. Maka nyan UU PA nyan akan reuloh, hana akan jeuet dijalankan, kareuna UU PA ada hasil kompromi dipeugöt di Jakarta deungon di Aceh. Maka nyang mengganggu, nyang meutabrak huköm konstitusi negara Indonesia, nyan hana mungken jeuet dijalankan. Meunan cit beundera lôn ulang-ulang sabe nyang hana deungoe, beundera han jeuet dua boh saboh nanggroe. Beundera meunyoe peureulée tapeuék beundera bintang buleuen harôh na neugara droe sibagai neugara Aceh, kon Provinsi Aceh. Meunyoe tapeugah ateueh Provinsi Aceh han jeuet tapeuék beundera bintang buleuen, kareuna dianggap ka beutabrakan deungon beundera merah putih. Nyoe harôh neupaham. Nyoe han kon masalah nyoe meulanggar huköm hana meulanggar huköm tapeugah, tapeutrang peusoalan. Seumoga bansa Aceh beuteupeue bék preh-preh lam MoU Helsinki. Nyoe sabe lôn peugah-peugah bahwa MoU Helsinki adalah bentuk surat menyerah perjuangan Aceh Merdeka ke dalam NKRI. Nyan neumat, syedara-syedara lôn. Lagée nyan keuh mantong, nyoe tieb uroe Tuhan lôn peugah nyoe peue, seumoga ureuëng droe di Pidie khusus di Laweueng, Batée, Pasi Luk, mandum Kumbang Tanjong, Geumpang Tangse, Tepi Raya, Padang Tiji, Garot, Kampong Aré, mandum ureuëng-ureuëng toe jalan Pidie nyan neubeudôh, neudong bak-bak jalan nyang na honda taikot konvoi, taikot konvoi beusama bak tanggai 24 buleuen 10 2022. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan pada droeneuh mandum, meunan cit di luwa nanggroe bri dukungan. Bék peugah-peugah macam-macam laju, peukaco-peukaco ié bék lé. Beubeudôh laju lam keukuatan rakyat, meunan cit ureuëng droe di luwa nanggroe soe nyang kira-kira nyang jeuet dong ikeue, dong ikeue laju. Meunan cit dari paksi nyoe paksi jéh nyang jeuet dong ikeue dong laju. Ha, untuk meusaboh droe teuh dalam keukuatan rakyat. Nyoe kon geurakan Teungku Syeki. DCR nyoe adalah milék bansa Aceh, nyoe rumoh bansa Aceh, nyoe teumpat tameukumpôi geutanyoe. Maka tapeugah dah DCRR. Nyoe rumoh rakyat, syedara-syedara lôn. Jadi bék na ureuëng-ureuëng jak peukaco ié lom teuk. Bék neudeungoe ureuëng-ureuëng nyang peukaco ié nyan. Nyan ureuëng nyan memang hana diinginkan bansa Aceh meusaboh. Ha, maka oleh sebab nyan, program tanyoe tôb ilée partai-partai, tôb ilée keupeuntengan-keupeuntengan nyan di Aceh, seumoga geutanyoe jeuet tatampilkan peusoalan Aceh bak jaroe rakyat, bak jaroe ulama, bak jaroe TNA agam, TNA inoe, maka al-khusus para gurée-gurée geutanyoe Tripoli nyang na tinggai di Aceh maupun di luwa meusaboh peugöt keukuatan Tripoli untuk sampaikan bak rakyat, bak bansa teuh bahwa bak tanggai 24 buleuen 10 2022 tameusapat di Pidie sebagai simbol pemersatu bansa Aceh, sebagai simbol kembali rakyat berjuang, kembali rakyat untuk melawan, kembali rakyat untuk menyatakan sikap sebagai bansa nyang meudalat ateueh gaki droe. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi bék sagai-sagai geutanyoe dijak fitnah, dijak caci maki oleh ureuëng-ureuëng nyang peugah droe ureuëng Aceh cit, nyang peugah droe ureuëng peujuang cit, tapi uroe-uroe nyang na difitnah geutanyoe sesama geutanyoe, dipeuphép sesama geutanyoe, nyoe sangat bahaya, leubeh bahaya daripada pengkhianat. Nyoe beuhati-hati, syedara-syedara lôn. Maka simbol Pidie nyoe tajadikan seuluruh bansa Aceh nyang na mandum wilayah meusaboh droe dilée. Baik nyan Peureulak, Teumieng, Pasé, Bireuen, Sigli, Pidie Jaya, nyan Pidie Jaya atau Pidie meusaboh mandum. Dan lintas teungoh takée ngon Bener Meriah, dan lintas barat Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Meulaboh, dan Aceh Jaya, dan seterusnya sampai u Banda Aceh dan Sabang Sinabang. Mandum geutanyoe nyoe tameusaboh droe, syedara-syedara lôn. Lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan dan neuteruskan oleh ureuëng-ureuëng droeneuh. Jeuet neupeugét bak siaran langsung himbauan-himbauan lagée nyoe. Bék na teumakot-teumakot. Neuhimbau laju untuk meukumpôi nyoe di di Sigli singoh. Jadi lagée nyan mantong lôn surukan pada droeneuh nyang ka meungerti, nyang ka beurani, nyang ka carông, beudôh peugöt siaran langsong nyang saban, sibagai geutanyoe takileng bak rakan-rakan di tupeue droeneuh cit saban ka neusurukan nyang saban untuk tagerakkan keu Kota Raya. Jadi lôn pike lagée nyan syedara-syedara lôn, nyoe ka na lôn bak keudè, teungoh lôn jép kupi, teungoh lôn jép kupi. Ha, jadi pat mantong lôn duek, pat mantong lôn dong, teuingat keu droeneuh. Ha, beuneupham lé ureuëng droeneuh. Bék na ureuëng jak peugah nyoe, jak peugah beh, jak curiga nyoe, jak curiga jih. Lôn ka lheueh lôn peugah nyoe hana peurintah gob, hana gob yue, hana gob bayeue. Nyoe ikhlas lillahi ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.